بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. N be Ala Taalaa tentu la, Mansoo meŋ ye a loŋ ko a dammaa le jarita ka tentu. N be a tentu la a ye neemoolu la, a ye neemoolu meŋ ke n ye. Ala subhanahu wa ta'ala, waati wo waati a ka tu neemoo ke la a la joŋolu ye ne, joŋolu le buka a kalamuta doroŋ. Woto n be a tentu la wo neemoolu la, a la neemoolu meŋ ke n ye. Koolaa ntolu moolu mennu ye a loŋ ko ali liimaniyaata, n bee si sila la Ala la, Ala ɲaasilaŋo danna siiriŋo la. N kana soŋ ŋa faa a ye a tara n bee maŋ ke misilimoo ti. Wo le a ko alitolu moolu mennu liimaniyaata, ali si sila Ala la, Ala ɲaasilaŋo danna siiriŋo la. I kana soŋ i ye faa, i ye taa kaburoo kono, a tara i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i mu misilimoo ti. Woto misilimeyaa ate kummaayaata baake le. A ye n kumandi kotenke alitolu moolu mennu liimaniyaata, ali si sila Ala la. Niŋ ali be diyaamoo la, ali be feŋ wo feŋ fo la, a koleyaata ɲoo ɲandi a ye ke tooɲaa ti. Ali la wo tooɲaa fo, wo le be ali la baaroolu beteyandi la, a be ali la junuboolu kafari la. A ko moo wo moo bulata Ala nooma aniŋ a la kiilaa, wo maarii le gaɲeeta gaɲeeɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be buuɲaariŋ. Wo koolaa n bee si a loŋ ko kuma te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko a si moo nafaa meŋ tambita Ala la kumoo la. Ala la kumoo dammaa le mu tooɲaa ti. Wo le a tinna niŋ i ye a moyi i ko Ala ko subhanahu wa ta'ala, i hakkili tu jee. Anduŋ sila te keeriŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko niŋ i loota a kaŋ, i bi taa arijana, niŋ a maŋ ke kiilaa la siloo ti sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye wo le fo n ye. A ye moo bee tu jee, a ko n ye, وإن تطيعوه تهتدوا. Ate kiilaa de sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ali bulata a nooma, ali be kanda le. A kotoo mu ɲiŋ ne ti, niŋ i ye a waali doroŋ, i be parakasi la le. Wo le a tinna feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kiilaa la landiriɲaa ti, fo moolu la miiriyaa tuŋ ka i fayi, i ka wo le toolaa diinoo kono bidaa la. Anduŋ bidaŋo bee a be samba la dimbaa le kono, Alamaa Ala ye n bee tanka a ma. عباد الله، إنكم تعيشون في أيام فاضلة مباركة، الذي فضل الله شأنها وعظم شأنها على باقي أيام السنة، هي أيام عشر ذي الحجة، حيث قال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. N baadiŋ misilimoolu, komi n bee ye a loŋ ɲaameŋ, walla moo feŋ baa ye a loŋ ɲaameŋ, walla hani a tara moolu maŋ a loŋ, i si a loŋ ko n be waatoo le to, waatoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Waatoo le meŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa ye a buuɲaa baake. Waatoo le meŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa ye a kanu baake. Waatoo le meŋ ye a loŋ ko a waati waramaa baa le mu. Meŋ ye a loŋ ko Ala ye a la kuwo kanu, Ala ye a la kuwo warandi. A ko wo le waati jumaa ti, wo le mu bannaa la ɲiŋ tili 10 meŋ ye a loŋ ko n dunta a kono kunuŋ, bii le mu tili fulanjaŋo ti. Moo feŋ baa be je bii je n ka ɲina a la. Muŋ ne ye a tinna n ka ɲina a la? For example, niŋ sunkaroo tili 10 laboo be naa sii la, moo bee ka i tewo siti Ala batoo la. Bari niŋ be naa sii la, moo bee le ka ɲina, wo le ye a tinna leeyaŋ kuwolu niŋ programme jamaa be je, wo le ka ɲinandi a la. Anduŋ, ate le mu tili 10 labaŋo meŋ fiseyaata saŋo bee kono. Ɲiŋ tili 10 le mu, tili 10 foloo meŋ fiseyaata saŋo bee kono. Saŋo la kari 12. هي أفضل أيام السنة. This tili 10 meŋ be a kono teŋ, meŋ commence bii, fo janniŋ i be a fo la n be bannaa saloo la. Ate le mu the best 10 days of the year. Niŋ meŋ maŋ a loŋ fanaŋ i si a loŋ wo ɲaama. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala a ye kali a la ko والفجر وليال عشر. Ala ye kali fajiroo waatoo la, aniŋ bannaa la ɲiŋ tili 10. Komi lonnaalu ye a fasari ɲaameŋ. Ate mu luŋo le ti, luŋo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a fo hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko Ibn Abbas, Alamaa Ala diɲeera a ma, a ko, ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a fo hadiisoo to, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko Ibn Abbas le ye a fila. A ko tili te keeriŋ, luŋ te keeriŋ, ما من أيام, luŋ te keeriŋ luŋolu kono. العمل الصالح فيها أو فيهن, ka baara kendoo ke wo luŋolu kono. أحب إلى الله, Ala Taalaa kanuta ka taa Ala kaŋ, من هذه الأيام العشر, meŋ tambita bannaa la ɲiŋ tili 10 la. Saayiboolu biriŋ i ye a fo a ye i jaahali baake. Wolu ye i miira jihaadoo, baraajoo meŋ be jee, bataa meŋ be jee, tiinoo meŋ be jihaadoo to. Jihaadoo niŋ i faata a kono, i la jihaadoo seneyaata, arijana lemu. I ko a ye kili de, i ko a ye ko, ولا الجهاد في سبيل الله. Hani jihaadoo ka taa Ala la siloo kaŋ, ate le fisayaata. Kiilaa ko, ولا الجهاد في سبيل الله. Hani jihaadoo ka taa Ala la siloo kaŋ, ate le fisayaata. Fo jihaadi kiliŋ doroŋ. Wo leŋ kewo ti meŋ ye a loŋ ko خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Wo leŋ kewo ti meŋ ye a loŋ ko ate be taa kaŋ keloo la, a la naafuloo bee ko, a naata kele dulaa. Ate faŋo ye keloo ke. A faata, a la naafuloo, a ka moolu nafaa le jee, naafuloo bee banta keloo, ate faŋo faata jee. Wo dammaa le fisayaata baaroo ti meŋ ye a loŋ ko moo meŋ ye ɲiŋ tili 10 na wo ke. Woto ye a fo ɲiŋ tili 10 kummaayaata le. A naata hadiisi doo fanaŋ ko, meŋ ye a loŋ ko Ibnu Umar, Alamaa Ala duɲa la a ma. A ko, ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Ibnu Umar, Alamaa Ala duɲa la a ma. A ko luŋ te keeriŋ, luŋo meŋ ye a loŋ ko a warata Ala yaa, Ala ye a kanu, meŋ ye ɲiŋ bannaalu tili 10 sii. A ko woto niŋ a siita, biriŋ kunuŋ, a ko ali si فأكثروا فيهن من التهليل. لا إله إلا الله, ali si a fo siyandi jee. لا إله إلا الله. والتكبير, ali si الله أكبر fo siyandi jee. والتحميد, ali si الحمد لله fo siyandi jee. Wo le ye a tinna a keta nuŋ, i ye a fo ne Ibnu Umar aniŋ Abi Hurayra, i ka taa marisoo kono, i ka yaayi jee, niŋ waatoo siita, i ka tu a fo, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. Ntolu ka a fo salliŋo dammaa le. Bari a ɲanta kumaasi la biriŋ bii, biriŋ kunuŋ. Waati niŋ waati niŋ i barata, i ye a fo الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. Ɲiŋ fuloo, a ye saboo meŋ bee fo teŋ, a ye ɲiŋ hadiisoo la maanaa bee fundi le. فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Woto ɲiŋ waatoo kono, ali ŋa a tara ŋa newol dalindi kuma siifaa la. Ɲiŋ waatoo kono, muŋ ne ɲanta ke la ntolu la dookuwo to? Alqur'aana karaŋo. Alqur'aana karaŋo. Ka Alqur'aanoo ye a karandi. إذا كنت حافظا اقرأ كتاب الله كله. Niŋ a tara ite ye a tanka le, a bee karaŋ. Niŋ a tara ite ka a bee karaŋ noo, a mesoo janniŋ ɲiŋ tili 10 bee, niŋ i ye a bee karaŋ. Baawo ko le baara te keeriŋ meŋ fisayaata Ala yaa meŋ ye ɲiŋ baaroo sii. Niŋ i buka wo noo noo, ɲiŋ waatoo kono ite ɲanta loo la muŋ ne kaŋ? A kata biriŋ kunuŋ, niŋ i maŋ a loŋ nuŋ, jamaa saloo, feŋ kana i beŋ jamaa kono. I kana a soyi, i ye saloo wulindi i kooma. Niŋ i ye a ke, wo le fisayaata Ala yaa, ولا أحب إليه. Ɲiŋ tili 10 kono, wo le fisayaata saŋo toomaalu bee ti. Ɲiŋ baaroo kono ɲanta muŋ ne siyandi, ali ŋa sadaaboo siyandi. Ɲiŋ baaroo kono ɲanta muŋ ne siyandi la, ali ŋa suŋo siyandi niŋ meŋ si a ke noo. Ɲiŋ baaroo kono, ɲiŋ waatoo kono ɲanta muŋ ne ke la, ali ŋa a tara ŋa baadiŋyaa cokoo siyandi. Ɲiŋ waatoo kono ɲanta muŋ ne ke la, ali ŋa a tara ŋa n daalu dalindi Ala toofinkoo la. سبحان الله، سبحان الله، walla سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، walla أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Bari a kata ɲiŋ waatoo kono, Ala ko the best 10 days of the year, Ala ye meŋ kanu, wo le ɲiŋ waatoo ti. A ko woto anduŋ baara te keeriŋ, baaroo meŋ ye a loŋ ko moo be a ke la, Ala ye lafi a la, Ala ye a kanu, a ye meŋ ke ɲiŋ tili 10 kono. Just only 10 days. Bari m be tara kiriti kiriti la kuu duniyaa kuwolu le la, salibayoolu le nooma, leeyaŋolu le nooma. Fo nte Ala, nte ɲaa soto faŋo ke noo, niŋ i taata marisoo to bii, moo doolu bi jee wolu buka salifanaa sali. Saayiŋ saayiŋ nte be diyaamu kaŋ, moolu bi jee i be dookuwo la. I maŋ a loŋ faŋ muŋ ne be keeriŋ. I be fo la tiinoo la, tiinoo meŋ warata. Woto n si a kata baake, ŋa capitalize ɲiŋ waatoolu kaŋ, ŋa baaroolu ke jee meŋ ye a loŋ ko a be nafaa la. Ala ye wo le fo n ɲe سبحانه وتعالى ko, واذكروا الله في أيام معلومات. Wo lemu ali si Ala toofinkoo, Alqur'aana aayoo le ɲiŋ ti. Luŋolu la, luŋolu meŋ ye a loŋ ko i be londiŋ. A naata aaya doo to, واذكروا الله في أيام معدودات. Ali si Ala toofinkoo luŋolu la, luŋolu meŋ ye a loŋ ko i be kontiriŋ. Wo fanaŋ ka ke saloo koolaa le, tiloolu meŋ be jee meŋ ye a loŋ ko, إن شاء الله, niŋ kacaa futata m be diyaamu la fanaŋ. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. M be Ala Taalaa tentuloo koteke, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ntolu hajji maa bee ta ɲinaŋ bannaa la ɲiŋ tili 10 la. Alamaa Ala ye n ke a la baaralaa ti. A be bannaa la tili 10 la fisamanteyaalu kono, يوم عرفة. يوم عرفة, إن شاء الله, juma meŋ ka naa wo le be ke يوم عرفة ti. M be moo bee daani na misilimoo, moo woo moo ye kuma woo moyi jaŋ, i ye a futandi moolu ma mennu maŋ a moyi. M bee si a kata ŋa luŋo, m bee n tawo siti ŋa a ke suŋo ti. يوم عرفة, ka a suŋ tiinoo meŋ be jee a warata. يوم عرفة hadiisoo naata a la, i ko luŋ te keeriŋ luŋolu kono. Ala ka moolu kaŋo foroyaa ka bo jahannama ka taa arijana. Moo la siyaa, luŋo meŋ Ala ka moo kaŋo foroyaa, a ye siyaa, a ye siyaa, a ye landa tambi, meŋ ye wo luŋo ɲiŋ sii. Niŋ n ko yawmu Arafa, wo le luŋo meŋ ye a loŋ ko hijitaalu ka tara looriŋ Arafat, Arafat be dulaa kiliŋ ne, wo le Makkatul Mukarrama. I ko a la Arafat, bari hani a tara moolu ye saatoo tooleeyaa a too la Arafat la. Moolu ye dinkiraa tooleeyaa a too la Arafat la. Bari Arafat makanun makhsusun fi Makkatul Mukarrama. Hani Madina faŋo a maŋ tara jee. Woto a be Makka le. Luŋo meŋ hijitaalu ka loo to jaŋ, i ye wo le toolaa Arafat la. Wo Arafat ɲiŋ dinkiraalu toolaa mu, so ntolu ka a kumandi Arafa. Ɲiŋ luŋo kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, siyamu yawmu Arafa aw sawmu yawmu Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wallati ba'da. A ko ka Arafa luŋo dammaa dammaa suŋ. Arafa luŋo dammaa dammaa ka a suŋ, a ko a ye sanji 2 baraaji junuboo kafaroo la jiki jee. Saŋo meŋ tambita seruŋ, last year bee la junuboolu kafari, aniŋ next year. Ka tili kiliŋ doroŋ doroŋ suŋ. Sako niŋ ite maarii fanaŋ i ye a kata, i ye moolu encourage, i ye moolu encourage, fo ite ye moo 10 sundu noo. Addallu ala alkhayri kafa'ilihi. Woto n si a kata baake, niŋ meŋ maŋ luŋolu bee suŋ noo, yawmu Arafa, ali ŋa nte wo sito le, juma meŋ ka naa, insha Allah, wo le yawmu Arafa ti. A saamoo ka baŋ na saloo le. Ɲiŋ Arafa luŋo, a naata kiilaa hadiisoo sallallahu alayhi wa sallam. A ko luŋ te keriŋ, wo fanaŋ Ala ka moolu la junuboo kafari luŋ meŋ, ka moolu kaŋ foroyaa ka taa arijana, meŋ ye a ko luŋo, ate niŋ annabiyomoo i la kumoo ka ɲiŋ ne fo feŋ. I la kumakaŋo ka ke ɲiŋ ne ti, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ɲiŋ ke duwaaraŋo ti Arafa luŋo a beteyaata. I be sundiŋ, niŋ a meeta ko la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika. A maŋ jari 30 i faŋo la faŋ, kana a konti. I ka a fo meŋ ye, i ka a ŋaniyaa i niŋ meŋ teema, a maŋ jari i ye a konti ka a fo a ye ko ŋa ɲiŋ ne ke. A fo i tara siloo kaŋ la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Walla Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Aniŋ duwaaraŋo, duwaa siyandi ɲiŋ luŋo. Arafa luŋo mu duwaa luŋo le ti, duwaa jaabi luŋo le, ali ŋa a kata baake ŋa duwaa siyandi, ŋa tara sundiŋ, m be Ala batoo la ŋa duwaa siyandi. Bari moo kana soŋ ɲiŋ ye naa a ye a tara i maŋ tara sundiŋ. Woto ali ŋa bee prepare ka m maŋ a loŋ fo jaari Arafa be n tara jee. Woto ɲinaŋ Arafa meŋ ye a loŋ ko m be jikiriŋ, hani ɲinaŋ faŋo taa m maŋ a loŋ. Alamaa Ala ye m bee futandi a ma kayira la subhanahu wa taala. Woto n si a kata baake ɲiŋ luŋo ŋa a kummaayandi, n si a kata baake ɲiŋ luŋo ŋa a ɲaasi, m maŋ lafi khutuba ye jamfa. N si a kata baake ɲiŋ luŋo ŋa preparationo ke a kamma. Aniŋ kuu dantaŋ fanaŋ be jee. A be ɲiŋ luŋo la fisamanteyaa le kono, wo lemu bannaa salluŋo. Ntolu dindiŋolu bee feŋ baa ŋa a ke feeyaa luŋo le ti. Yawmul hajjil akbar. Luŋ baa lemu. Luŋo le meŋ ye a loŋ ko a fisamanteyaata. Luŋo le meŋ ye a loŋ ko a luŋo warata Ala yaa subhanahu wa taala. Bari ntolu maŋ a ke feŋ ti niŋ a maŋ ke feeyaa ti. I be programme le advertise dulaa bee to. Misilime dindiŋolu le be taa jee. Baawo ɲiŋ i ka a fo le maŋ tara, maŋ bo naŋ sunkari kono. Bari i maŋ a loŋ ko this is the best time of the year. Bannaa saloo mu luŋ baa le ti. Ala batu luŋo le mu, Ala warandi luŋo le mu, a ye a fo ko, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Ali ŋa Ala too finko. Bannaa salluŋo feŋ maŋ ɲaŋ na ke la ite diyaamoo niŋ a maŋ ke ka Ala warandi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bari ite be tara siriŋ ɲaadii, i maŋ tara feŋ ne fo music play, ɲiŋ luŋ baa la. I maŋ a loŋ ko Ala ye luŋolu meŋ kanu, niŋ i ye junuboo ke jee, a ka jawuyaa wo le ɲaama. Nte maŋ a loŋ fo ɲiŋ ne ntolu tardendi baŋ. Nte maŋ a loŋ fo muŋ ne ɲiŋ ne ntolu samba kooma baŋ. Ali ŋa a tara ŋa sila ɲiŋ luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ ko m be prepare a kamma pour ka taa Ala sooki. I si a loŋ ko a maŋ ke luŋ kenseŋ ti de. Bannaa salluŋo, luŋ baa lemu Ala yaa subhanahu wa ta'ala. Aduŋ, n si a kata baake, mennu ye a loŋ ko a semboo be i la, i ye leeyaŋolu kata i ye a ɲini. Kana a ke kunto dunoo ti, bari a kata i ye a ɲini i la semboo daŋo la. Meŋ mu problemoo ti, moo jamaa maŋ meŋ fahaamu. Sako moolu mennu ye a loŋ ko musu fula, saba, naani be i bulu. I ka a je ko, nte ɲanta leeyaŋo saŋ na ɲiŋ doo ye. I si moo doo je niŋ a sotoo be a la, a si leeyaŋo saŋ a la maaɲoo ye, a ye a saŋ musu keebaa ye, a ye a saŋ musu doo ye. A ka, ŋa ɲiŋ doo dii ɲiŋ na, ŋa ɲiŋ doo dii ɲiŋ na, ŋa ɲiŋ doo dii ɲiŋ na. Ate faŋo ye sii a bulu kenseŋ. A maŋ diinoo ke meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ tara kiilaa bulu sallallahu alayhi wa sallam. I la leeyaŋolu kono kiliŋ, ite si leeyaŋo faa noo i niŋ i la family bee daŋ a la. Bari niŋ i be a jamaa fanaŋ faa la, wo jamaa ke ite taa ti. A bee ŋaniyaa i ye a ke ite taa ti. I naa suboo dii la moolu la. Bari niŋ i ye a dii wolu la, ite faŋo maŋ a soto, anduŋ a waajibiyaata ite kaŋ ne. I maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko a koyita. Leeyaŋolu category le be jee. Niŋ saajiyo lemu, lonnaalu doolu ko niŋ a ye kari 6 soto, doolu ko niŋ a ye kari 8 soto. I si a ke noo saajiyo ti. Niŋ baa lemu, niŋ a ye sanji 1 soto. Niŋ ninsoo lemu, moo luulu ka deŋ a la le, ka taa fo moo woorowula. Bari niŋ a ye sanji 2 soto, ɲonko moo niŋ a ye sanji 5 soto. Ɲiŋ ne mu leeyaŋo ti meŋ ye a loŋ ko, beŋo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka ke noo leeyaŋo ti. Bari wo beŋolu kono, lanjuurutoo buka ke noo a ti. Feŋo meŋ ye a loŋ ko a siŋo ye problème soto, i te a ke noo leeyaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko a ka juuma. Feŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲaa kiliŋo le ye problème soto, a te ke noo la a ti. Beŋo meŋ ye a loŋ ko a jaata, a jaata, a jaata fo keŋ te a bala, i te a ke noo leeyaŋo ti. Beŋo meŋ ye a loŋ ko a kuuranta, a kuuranta fo kuuraŋo ɲiŋ lankenema, i te a ke noo leeyaŋo ti. Woto n si n hakkili tu ɲiŋ to. Bari wo koolaa, a maŋ ke compétition ti. A maŋ ke compétition ti. Ali ŋa n hakkili tu ɲiŋ to. Ɲiŋ ne ka ntolu barandi. Kaari ate ye 30,000 saaji le saŋ. Niŋ a tara ate ye a wuli wo le kamma, ite meŋ ye 2,500 baariŋo saŋ, ite le ye a soto Ala yaa. Ala maŋ sula, Ala ko, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Ala maŋ sula suboo niŋ a yeroo la, ali ka meŋ faa. Bari a sulata muŋ ne, ali ɲaasilaŋo meŋ ye a soto jee. Woto ali ŋa n na ŋaniyoo seneyandi Ala ye. N kana a ke compétition ti, n kana a ke riyaa ti, n kana a ke sumu'a ti, wo le ka siyaa sala. Kaari ye feŋ faa, benekala baa le baa la, kaari ye feŋ faa, niŋ i ye a je, a tara a be a ke kaŋ sanji jelu, baraaji muumee maŋ tara jee. Hey, ali ŋa Ala miira. Moo meŋ maŋ leeyaŋ soto, a maŋ siyaa. Bari moo ka tara jee le 2,000 ka tara 5,000, because muŋ ne mu, a maŋ 10,000 leeyaŋ soto, wo le ye a tinna a maŋ soŋ na baa faa. Fo ali ye a miira baa daa te leeyaŋo to baŋ, baa daa be jee le. Niŋ i maŋ saajiyo soto noo, i te taa baa musoo faa, walla i baa kotoŋ faa, a daa be jee le. Bari kana soŋ, wulu fula 500 ye tara i bulu, walla wulu saba ye tara i bulu, walla wulu naani ye tara i bulu, i ka a fo n maŋ leeyaŋo soto, i ka sii ali la suwo kono, ali ka sii ali buka feŋ faa jee. Muŋ ne mu, because moolu taata fo ŋa a miira ko saajiyo dammaa le leeyaŋo ti. Muŋ ne mu, niŋ ŋa a saŋ n diŋolu te kontaani. Muŋ ne mu, niŋ ŋa a saŋ n na musoolu te kontaani. Muŋ ne ye a tinna i ka a ke wolu le ye, i buka a ke Ala ye subhanahu wa ta'ala. Ali ŋa ɲiŋ bondi n na mind kono. Musoo la complain, a tanda a fo a ye, hey, ɲiŋ mu Ala kuwo le, nte ŋa ɲiŋ ne soto noo. Niŋ a kamfaata a ye ɲaa koyi a kaŋ, niŋ suboo ɲiŋ faata a be wo domo la. Woto ali ŋa a kata baake ŋa Ala miira jee subhanahu wa ta'ala, niŋ ko ŋa baraajoo soto jee. Moo feŋ be a kaŋ leeyaŋo faa, i buka baraajoo soto jee, muŋ ne i ka a ke too le kamma. Woto n si a kata baake ŋa hakkili tu ɲiŋ catégorie to. Ala ye meŋ fo n ye jee subhanahu wa ta'ala, niŋ kiilaa ye meŋ fo n ye jee sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa a kata baake, n be ali hakkiloo bulandi koteke Arafa luŋo. Arafa luŋo mu luŋ baa le ti. Arafa luŋo mu duwaa haaju luŋo le. Alifaalu, ali duwaa dindiŋolu la Arafa luŋo. Meeroolu, ali duwaa ali diŋolu la Arafa luŋo. Dindiŋolu, ali ŋa duwaa ɲoo ye Arafa luŋo. Ŋa duwaa jamaanoo moolu ye, ŋa duwaa fo Ala be meŋ na duwaa ye, moo maŋ a loŋ. Bari n kana tara siiriŋ Arafa luŋo ye sii, anduŋ luŋ deteriŋ baa Gambia jaŋ. A luŋo feŋ baa ka moolu bee tara kara dulaa la. A luŋo feŋ baa bee ka tara moolu daŋ leeyaŋ ɲini dulaa la, feŋ baa, moo feŋ baa. N ka ɲina Ala la subhanahu wa ta'ala, n ka ɲina n ɲanta baaroolu meŋ ke jee. Arafa luŋo ka soto moo doo be jee, i buka salawaatoo faŋo sali jamaa kono. In fact, doolu be jee i buka a sali at all, at all, at all. Sako Arafa naata be luŋo meŋ fee, luŋ te keeriŋ luŋolu kono meŋ fisata jumaloo ti lookuŋ kono. The best day of the week, wo le mu jumaloo ti, bii jumaluŋo. Arafa fanaŋ naata be wo luŋo fee. Beteyaa ka futa beteyaa ma. N be wo kumandi ɲaadii? A beteyaata le doroŋ. N be moo bee daani la, n bee si préparation kamma. N be Ala daani la koteke bii ŋa ali tewo soto kaabiloo kono. Alamaa Ala ye n fata Ala ye. Bari Ala ye kayira baa le ke moolu ye meŋ maabee wo baadee dulaa to. Bawo ka taa baadee dulaa dammaa dammaa, ko moo wo moo maabeeta furoo la baadee dulaa, sali dulaa, i ye qiiraati kiliŋ ne soto. Niŋ i maabeeta sali dulaa, i taata baadee dulaa, i ye qiiraati kiliŋ ne soto. I ko qiiraat, a la baraajoo ɲiŋ ka munta komeŋ Uhudi konkoo be ɲaameŋ. Uhudi konkoo niŋ meŋ lafita i ye a Google, i be a je la a la fenkoo ke ɲaameŋ. Niŋ i ye wo bee ke sanoo niŋ kodi furoo ti, i ye a waafi. Tinoo meŋ be jee, ite maarii baraajoo noo be kaayandi. So Ala ye n deemaa bii misilimoolu fele, n taata maabeeta wo la. Ɲiŋ best time kono, ŋa wo duwaa ɲiŋ soto. Alamaa Ala ye ɲiŋ luŋo la beteyaa kamma, aniŋ luŋo la barakoo kamma, aniŋ luŋo la kummaayaa kamma, Ala ye a jindi fuloo kaŋ. Aniŋ moo wo moo faata ɲiŋ luŋo, aniŋ moo wo moo minaa faa la. Alamaa Ala ye yamfa Taalaa ye. N be duwaa ɲiŋ na musilimoolu bee bulu, n bee si duwaa taa a ye, n bee si yamfa a ye. Wo le kummaayaata. Ali ŋa yamfa Taalaa ye. Bawo n niŋ a meeta siiriŋ jaŋ ne. Moo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a be siiriŋ hani sanji kiliŋ, a si a feŋ noo le, ate ye a kalamuta baŋ, walla a maŋ a kalamuta baŋ. Bari niŋ moo faata, ali m bee ye a kata, i ye a muta i ŋaniyoo kono, i ye yamfa a ye. Niŋ m bee yamfata a ye, kaabiloo moo bee yamfata a ye, i ye a je ko, nte de niŋ a ye kuu ke n na kulloo to baŋ, niŋ a ye kuu ke n na bankee to baŋ, ŋa a kalamuta, n maŋ a kalamuta, nte yamfata a ye Ala kamma. Ala be yamfa la ite ye, Ala ye baraajoo safu la i ye, a fulaata fanaŋ kanata. Wo le kummaayaata baake. Moo wo moo faata, ali n kalaa tara ŋa yamfa. Ŋa duwaa a ye, Alamaa Ala si kayira baa ke a ye. Because saayaa de moo bee le kuŋ na. Ɲiŋ mu moo bee konkonti baŋo le ti. Bari alhamdulillah, n baariŋ musoo ɲiŋ, aniŋ n baamaa ɲiŋ, aniŋ n baariŋ baa, a ye luŋ baa le soto. Because niŋ i faata jumaluŋo, i ko moo wo moo faata jumaluŋo, niŋ misilimoo, Ala ka kaburoo la kuwolu sonoyandi i ye. A naata be waatoo fee, waatoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. The best 10 days of the year. Ŋa wo jikoo meŋ soto, Alamaa Ala ye a ke a ye wo ti. Bari ali n dammaa le ye a try n ka yamfa ɲoo ye, n dammaa le ye a try n ka duwaa ɲoo ye, n dammaa le ye a try n ka ɲoo hati fanaŋ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.